Loron di'ak, loron kmanek ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP nian. Hamutuk fali ho ha'u Agapito dos Santos iha programa entrevista eskluziva. Entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian ita sei ko'alia kona-ba reflesaun ba konsulta populár ba dala 25, ho nia tema maka múzika oras to'o ona. Tanba ne'e oras ne'e daudaun marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP nian iha Farol, Dili, Timor-Leste, kompozitór múzika Oras To'o Ona ka Hakotu ba múzika UNAMET, Señór José Filipe Ximenes, ne'ebé koñesidu ho naran baibain ema bolu dehan Zeca Smith. Benvindu no loron di'ak ba ita-boot. Obrigadu barak ba ita-boot, i agradese ba ita-boot sira-nia konvite. I ha'u bele to'o ita-boot sira-nia fatin. Obrigadu, mosu. Hanesan ita hotu hatene katak iha sesta-feira semana ne'e, Timor-Leste sei komemora loron konsulta populár ba dala 25, ne'ebé iha tinan 25 liubá, iha 30 de agosto, iha tinan 1999, timoroan tomak hamutuk hodi selebra ka festeja loron konsulta populár, iha ne'ebé timoroan tomak deside sira-nia destinu rasik. Tanba ne'e iha momentu ne'ebá mós iha múzika idéntiku ida ne'ebé UNAMET ho nia títulu Oras To'o Ona ka Hakotu ba, koñesidu tebes ka halibur, koñesidu tebes hodi halibur timoroan tomak oinsá atu luta ka oinsá atu deside sira-nia independénsia. Tanba ne'e, hanesan kompozitór múzika Oras To'o Ona, ita-boot bele haktuir ba ita-boot nia partisipasaun luta ba libertasaun nasionál antes ba konsulta populár iha tinan 1999 liubá? Atu dehan kontribuisaun, di'ak, obrigadu ba ita-boot pergunta furak. I ha'u mós hakarak fó obrigadu wa'in tebes ba bele konvida ha'u mai ne'e. Sin. I ha'u-nia respeitu mós ba telespetadores ka haree-na'in sira. Ohin pergunta ida, antes to'o iha 99, saida mak ita halo, saida mak ita halo, prosesu luta ne'e, sin. Ha'u hanoin, prosesu luta ne'e kontribuisaun uitoan ka barak ita hotu halo. Liuliu iha invazaun durante 24 anos da luta. Ha'u bele dehan katak envolvimentu iha akompaña, envolvimentu diretu hodi akompaña prosesu luta ne'e, ha'u bele dehan komesa 75 ne'e, kuandu funu tama, akompaña maun sira kaer kilat iha ami-nia bairru, iha postu ida naran Posto de Ferro. Ne'e iha Dili. Iha Dili, iha Leosari ne'e. Sin. Maun sira tau postu ida ne'ebá, i ami sira ne'e mak iha tempu ne'ebá hanesan sira-nia alin. Hodi apoia sira ne'e, prepara netik buat ruma ba sira hemu, te'in hahán ba sira han, fase sira-nia roupa, para depois sira bele prepara sira-nia an hodi enfrenta situasaun difisil. Depois ita la'o, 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 to'o mai iha 90, 70, 79, 90, ita mós fasilita ema ai-laran barak ne'e. Tun sai laran mai ita. Ne'e ho idade sei ki'ik. Sei ki'ikoan, tanba tempu ne'ebá ha'u mós hanesan ajuda ita iha kantor desa. Entaun bele fasilita karta penduduk ne'e, KTP ba ita-nia maluk sira tun sai laran ne'e mai. Para sira bele fasilita la'o, bele muda naran. Bele. Sin. Para sira fasilita la'o iha Dili laran. Para lalena sira lori informasaun ba luta ninian, informasaun ba ita-nia prosesu luta ne'e, ba ita-nia gerrilleiru sira iha laran. I sira mós buka apoiu husi ita-nia populasaun sira Dili laran para bele reforsa ne'e. Ne'ebé fasilitasaun balu ke ita halo mak ida-ne'e, tau halo mak ida-ne'e. Depois, iha organizasaun juventude sira, por ezemplu, iha eskola, hanesan movimentasaun de movimentu estudantil ne'e, iha 87. Ne'e mós ami book, ami komesa halo ona asaun balu. Asaun balu, depois hotu ona mai 89. Kolega sira depois de ami akaba tiha SLTA, kolega labarik alin sira husi mai husi 89 ne'e kontinua ho movimentu estudantil ne'e. Ami uluk STM, STM mós hanesan garis merah ba TNI ninian, kuandu depois ami halo agresaun kontra hasoru Indonézia ne'e, hasoru forsa sira. Ne'e kolega balu mate, kolega balu oho bapa mate. Entaun, João, por ezemplu, kolega João ainda agora servisu iha komarka. Nia depois de ser kastigu, depois de independénsia, nia sai nafatin funsionáriu permanente iha ita-nia komarka Becora ne'ebá. Ne'e envolvimentu balu ita halo. Depois mai iha 91, iha CRM, CNRM, ha'u hanesan mós kuadrus klandestina. Hanesan vise-koordenadór juventude laran osidental nian. Iha tempu ne'ebá to'o iha 99, ba CNRT nian. Ha'u mós hanesan membru FPI, Frente Polítika Interna Dili nian. Ne'ebé depois to'o iha ne'ebá, molok to'o iha 99, ita konsege kontribui buat barak ne'e. Mas barak liu, uitoan ka barak ita fó. Por ezemplu, hanesan enkontrus, nakukun sira enkontrus iha fatin sira ne'ebé hela, oinsá mak atu organiza, mobiliza ita-nia povu atu iha konfiansa ba apoiu nafatin ita-nia luta ne'e para ita bele hetan liberdade no independénsia. Ne'e ita halo durante tinan barak nia laran. Depois, Lahane Group. Lahane Group mós hetan fiar husi ita-nia komandu luta. Komandu luta, para depois, momentu ne'ebá iha kontaminamentu iha Aimori. Lahane Group maka fasilita konjuntu ho grupu para bele anima ita-nia gerrilleiru sira durante kontaminamentu semana tolu iha Aimori. Depois, ne'e mós kampaña ikus liu CNRT, Lahane Group sai hanesan banda ida para bele fasilita kampaña ne'e. Momentu halo iha Lecidere. Iha 99 ne'e. Ya, 99. Kuandu depois sira husi autonomista sira halo kampaña iha Lapangan Pramuka. CNRT ne'e halo iha Lecidere, Lahane Group maka organiza konjuntu ba ne'ebá. Envolve mós kolega tokadór artista lubuk ida, por ezemplu, temos maun Vitorino Vialma ne'e, señór Manuel Jesus, Mandram, Vialma, Quito Belo, Marcolino Afonso, Valdo Belo, barak tan. Ne'e, kontribuisaun uitoan ne'ebé ita fó ba iha durante prosesu luta ne'e mak ida-ne'e. Durante ita-boot nia kontribuisaun, hetan tortura saran, tortura saran ruma? La pernah hetan tortura. Atu kaer ko'alia, mas ha'u konsege lolos ne'e. Tanba ha'u haree tentara ha'u la gosta. Ha'u nunka gosta. Tanba ha'u kona ita-nia maun sira mós sira tiru mate. Biin mós mate ai-laran, maun sira mate ai-laran, ita, ha'u haree tentara ha'u sá karik. Ha'u pernah ganggu, kuandu tentara nia família liu husi dalan ha'u ganggu. Tanba ha'u, depois sira garnizaun buka rona de'it ha'u. Kuaze semana ida, sira la konsege kaer ha'u. Tanba ha'u sira la puas de'it ho kuandu sira tiru, ita-nia maun sira mate iha tempu funu ne'e. Depois sira timoroan, fila kaer kilat, hasoru fali ita-nia maluk Timor sira iha tempu funu ne'e. Mas prontu, ita komprende tanba situasaun balu obriga sira kaer kilat, mas hanesan rankor, hanesan alin ba maun sira mate ne'e, halo ita sente de vez em quando hanesan provoka ne'e. Hanesan ne'e. Hanesan iha tinan 25 liubá, múzika UNAMET ho nia títulu maka Oras To'o Ona ka Hakutu Ba. Ne'ebé wainhira múzika ne'e sai, hanesan bolu atensaun ba timoroan tomak atu deside ka atu hili sira-nia direitu ba ukun rasik an. Ko'alia kona-ba múzika, ita-boot bele esplika uitoan tanbasá no oinsá mak UNAMET fó fiar ka indika Lahane Group hodi kria ka kanta múzika ba loron konsulta populár iha tinan 1999 liubá. Di'ak. Pergunta ne'e kuaze mosu iha média barbarak, kuandu ha'u halo entrevista sira. Pergunta kuaze hanesan, i resposta mós dala ruma ha'u fó iha fatin balu hanesan. Primeiru, kuandu UNAMET instala ninia reprezentasaun iha Timor, iha Timor-Leste, iha administrasaun iha Timor. Sira mai, sira buka, sira koko buka, hakarak buka grupu ruma, grupu ruma iha Dili ne'e, atu bele prepara took múzika ruma para apoia konsulta populár ne'e. Atu mobiliza, misal, nia mensajen ne'e, Ho ninia aransemen, ho ninia ritmu, ninia halerik sira-ne'e, ninia vokál sira-ne'e, modelu de kanta halerik sira-ne'e, pelumenus oinsá atu bele atrai vontade povu, para povu bele ta'uk ba vota. Entaun, sira prontu, sira kala rona informasaun husi maluk balu dehan ita-boot sira bá ko'alia ho Lahane Group. Señór naran Zeca Smith. Talvés sira bele halo. Entaun prontu, señór Rick ho señora Jenny, sira-ne'e jornalista husi Austrália. Sira bá hasoru ha'u iha uma. Ko'alia, prontu, ha'u prontu aseita para atu bele halo múzika ne'e. Entaun sira fó hela liafuan balu versaun inglés, depois mak ami halo ba Tetun. Depois, ha'u simu ida-ne'e durante loron rua tolu, ha'u komesa imajina ona oinsá atu halo múzika ninia tonalidade ne'e, ninia aransemen, depois ninia vokál ne'e, halo nu'usá. Entaun ha'u terinspirasi ne'e, terinspirasi husi hanesan buat ne'e ha'u la hatene. Derrepente, kuandu iha situasaun sira hanesan ne'e, ideias ne'e mai. Ideias para atu bele dezenvolve múzika ne'e mai. Múzika. Entaun iha tempu ne'ebá ha'u komesa imajina ona ita-nia rain ne'e kuaze tinan atus ba atus. Ita-nia avó beiala sira, to'o ita-nia inan-aman sira, to'o ita rasik mós sofre ida la hotu rai de'it, ne'e? Ha'u halo imajinasaun desde ke 400 e tal anos ba kotuk. Ne'e ha'u terinspirasi husi ne'ebá. Ha'u komesa hanoin kona 400 e tal anos ne'e, ita-nia avó beiala sira terus halo sá. Ho okupasaun portugés, nasaun Indonézia, barbarak, sin, mai tan Japaun. Austrália, Japaun mós funu iha Timor. To'o ita-nia maluk balu ba kastigu iha Angola, 59. Balu ba kastigu iha Ataúro. Depois, seidauk ne'e ha'u imajina tan Fundo Dom Boaventura, komesa ha'u inspirasi ne'e. Depois, povu ne'e terus demais. I ne'e maka hanesan be hamaus ha'u-nia sentimentu atu halo took múzika ne'e, pelumenus nia konteúdu espesífiku ne'e, ho nia karakter espesífiku ne'e, ho nia formatu ida be di'ak oinsá para bele kontribui atu loke fanun povu nia vontade, atu loke povu nia hanoin, atu fila povu nia hanoin ida la loos ne'e. Mesmu ke UNAMET mai neutra, mas múzika ne'e ita halo halerik ho ninia liafuan balu, ita tau iha ne'ebá, ninia para atu bele fanun. Loke ona hanoin. Tanba hakotu ba, bainhira mak hakotu tan. Tempu ona. Tempu la iha ona. Oras to'o ona. Oras mak ita-nia de'it ona. La iha tan oras ida ba rua. Oras ba rua, dala rua la iha ona. Entaun, prontu. Ho inspirasaun sira hotu, entaun ami konsege halo múzika, konsege halo ninia arrangement, foti ninia total, tonalidade, buat sira hotu bolu alin sira mai para ami rona hamutuk, foti sira-nia ideias, hanesan atu bele kompleta tan, saida mak para sei masih tahap garapan, ne'e? Sin. Iha progresu, iha faze de progresu, iha prosesu. Entaun, bolu sira mai, halo tan, foti husi sira-nia ideia, entaun, komesa identifika ona, se múzika hanesan ne'e, pelumenus karakter vokál ne'ebé mak serve para depois nia bele foti baita ida-ne'e. Ne'e ha'u imajina hotu. Entaun kolokasaun ema ne'ebé, kolokasaun ema ne'ebé mak atu foti baita ida-ne'e, ha'u tenke haree nia karakter vokál ne'e serve ka lae ba baita ida-ne'e. Entaun, iha baita ida primeiru hakilar oras to'o ne'e ha'u tenke foti Anito Matos. Tanba haree husi nia lian, haree husi nia karakter vokál, depois husi nia espresaun, maneiras, bele atrai ema, ne'e. Iha momentu Anito Matos mós, ita bele dehan katak hanesan kantór ida ke ita bele dehan hanesan ema gosta, famozu ida ona. Entaun, ha'u bolu nia para ver se nia hakilar iha be, nia hakilar iha baita ida primeiru ne'e, entaun nia karakter vokál ne'e cocok la hanesan ne'ebá. Ha'u foti nia tau ne'ebá. Depois, ita presiza feto ida. Ne'e mós ha'u imajina hotu ona. Primeiro feto lian tama iha klaran para atu bele hamaus liután ema ninia laran ne'e, loke tan ema nia laran ne'e para ema ne'e mai labele ta'uk ona. Depois tenke kanta labele ta'uk, kanta ho haksolok. Para ho haksolok ba ita-nia mai labele ta'uk. Se ita kanta ho ta'uk ita ne'e, sira, ita mós halo tan trauma ba ita-nia maluk sira atu la mai vota. Entaun, bolu Aida Soares. Foti baita ida kedua ne'e. Entaun, koru ne'e ami koru hotu kedas ne'e. Setiap byte ne'e, iha byte haat ne'ebá maka ami fahe tiha, ha'u fahe tiha. Entaun, iha byte ida ketiga, ha'u fó ba António Mascarenhas, António Soares, Matebian. Tanba ninia karakter ne'e mak cocok loos byte ida be. Ohin loron di'ak be ita atu hatene. Ohin loron di'ak ó tenke hatene, seluk mak tenke hatene. Hili fihir no hakotu ba. Be tuir on depois ha'u mak ida terakhir liu ne'e. Ha'u mak taka. Ne'ebé, iha momentu ne'ebá ne'e ha'u imajina hotu kedas tetu halo di'ak, oinsá atu bele ninia formatu be konseitu múzika ne'e ne'e, ho ninia aransemen, ho ninia tonalidade, ho ninia lirik sira-ne'e, depois ho ninia vokál solo sira-ne'e ne'e, tenke sai pakote ida de'it. I depois ninia nuansa karakter orijinál, tradisionál. Tebe-tebe. Uza tan Babadook tebe-tebe. Ne'ebé, ha'u sente katak ida-ne'e maka konsege publika. Ne'e, ba iha. Com certeza ke tenke ba to'o iha povu nia fuan. I com certeza tenke ba loke ida-ne'e hanoin ida la loos ne'e. Ha'u komesa imajina ne'e hotu no. Ami koko. Ha'u dehan rona took, ita rona took ba, ne'ebé presiza hadi'a, ne'ebé tetu ba tetu mai. Ami koko iha uma-oin ne'e. Iha ha'u-nia uma-oin kedas. Iha ha'u-nia uma-oin, ami koko iha ne'e, entaun, viziñu sira tanis. Família sira viziñu tanis, ne'e, rona múzika ne'e tanis. Ha'u komesa sente ona, ses Telefone xoke. Berarti kona. Sin, kona. Entaun múzika ne'e kona daudaun ona. Tama fali laran, halo fali analiza. Haree fali ninia korrespondénsia ho ita-nia viziñu sira-nia matan-been, ho sira múzika ne'e ne'e. Iha parte ne'ebé presiza kompleta, hadi'a liután. Diskusaun komesa la'o nafatin. Agora ho múzika ekipa. Ho ekipa. Múzika ne'e sai, hakarak múzika diferente ne'e. La di'ak liu, mas pelumenus nia bele fó duni be korajen, espíritu de vontade, espíritu nasionalizmu. I labele iha trauma, labele ta'uk. Para lori ita-nia povu ba vota. Señór Smith, bainhira ita-boot, hanesan ita-boot maka hakerek múzika ne'e kompleta mós husi ekipa seluk. Ekipa seluk ne'e hanesan Aida Soares, Anito Matos, no sira seluk. Mais ou menus ema na'in hira mak iha ne'ebá. No bainhira ita-boot, depois de ita-boot imajina liafuan sira ne'ebé ita-boot hakerek ba múzika ne'e, no ita-boot hanoin hetan sé-sé maka atu bele envolve iha, atu envolve hodi hananu múzika ne'e. Bainhira ita-boot atu kontaktu ne'e iha ona desizaun, hanesan iha desizaun hanesan fó opsaun rua, opsaun ba Timor-Leste, opsaun autonomia no opsaun ida ba independénsia ne'e. Bainhira ita-boot kontaktu artista sira-ne'e, ita-boot, tanba ita-boot koñese sira-ne'e hanesan sira-nia hakarak mós ba ukun rasik an, ou depois ita-boot kontaktu sira, oinsá sira-nia, bainhira ita-boot kontaktu sira, sira-nia, hanesan sira-nia razaun ruma. Bainhira ita-boot kontaktu atu bele hamutuk hodi hananu múzika ne'e. Iha momentu ne'ebá ne'e la iha ema ida maka aprezenta nia razaun. Hotu iha vontade hakarak kontribui. Por ezemplu, iha la ha'u-nia grupu ne'e, fundadór ne'e mak ha'u, ha'u-nia alin sira. Grupu la ha'u ne'e. Mas agora hanesan maun Nito Matos, maun Baldo Belo, António Rua, António Soares, António Martins, ho Bun Lele ne'e, mas depois ikus fali, mas sira-ne'e hanesan bintang tamu. Konvida mai para atu bele kompleta tan grupu. I depois ha'u hakarak múzika ne'e sai, ema hotu-hotu merasa memiliki gitu. Jadi, entre artista balu ne'ebé mak ha'u bolu ne'e, ne'e bele reprezenta ona ita-nia kolega artista iha Timor tomak. Jadi, halo ke monopóliu buat ida, la ha'u-nia grupu ne'e mesak mak halo. Sin. Bele. Jadi, mezmu ke la ha'u-nia grupu ne'e, hela kompozisaun kompletu, hela membru sira-ne'e, mas ha'u hakarak bolu tan maluk sira, maluk kolega sira husi liur mai para ver se bele reprezenta. Bele reprezenta artista seluk, ne'e ha'u-nia tujuan, nia objetivu mak ne'e. Ne'ebé kuandu ha'u bolu sira, sira iha vontade, sira la, sira ta'uk, ka sira la iha razaun, sira mós ema rezisténsia, de'it ema iha be sentidu nasionalizmu aas tebes. Entaun fasil. Atu fasil atu kontaktu, i fasil atu bolu malu lalais. Momentu ne'ebá. Momentu telefone seidauk iha. Ha'u tenke ho motór, halai bá halai mai buka sira. Motór A100 ida, motór A100 manual tempu ne'ebá. Ha'u tenke halai bá halai mai buka sira. Ne'e ka? Mas kuandu depois ami hetan malu ona, komesa ensaiu ona, entaun, ha'u dehan ba oin, ha'u la bolu imi, ha'u la bá buka tuir imi ne'e, imi ita marka de'it tempu, oras ne'e mak ita marka ne'e ita tenke iha on time, pontuál. Entaun, prontu, ami uza sistema ne'e de'it. Jadi, tempu ne'ebá ita bele dehan katak dixiplina tempu ne'e maka'as tebes. Entaun, situasaun ne'e obriga para ita tenke halo buat ruma. Para bele kontribui netik ba sena maka bele lori buat ruma di'ak ba ita-nia rain, ita-nia nasaun nia futuru. Múzika nia genre maka ida oinsá, no tanba saida maka Señór Zeca Smith ho ekipa hili múzika ne'e tebe-tebe ne'e? Tanba hanesan ne'e, ita-nia karakter orijinál. Ita ema Timor ne'e, nia idéntiku ho buat tebe-tebe ne'e. Idéntiku ho tebe-tebe. Nia la idéntiku ho múzika sira, walsa ka, slow rock ka, swing ka, twist ka, lae. Entaun tebe-tebe ne'e komu idéntiku ho ita-nia karakter orijinál Timor nian, entaun ita uza tebe-tebe. I depois uza tan Babadook ne'e, reprezenta ita-nia kultura iha Timor tomak ne'e. Ne'e, hanesan meius ida ke ita halo, ninia performance ne'e. Para bele hatudu, hatudu dehan katak ne'e Timor, nia orijinalidade mak ida-ne'e. Ne'e ita hanoin hotu, ita hatete hotu. Mezmu ke la kompletu buat balu, hanesan por ezemplu uza tan gong ka, gaita ka, tasuit ka, kakeit ka, ita la uza. Tanba iha situasaun ne'ebé urjénsia. Prontu, ita uza Babadook ne'e. Ho violinu ne'e, violinu ne'e kan, ita iha tempu portugés tempu ke ita-nia avó-avó sira konsidera violinu ne'e hanesan instrumentál korneta ne'e. Sin. Entaun, ita uza, sira la uza Babadook uluk. Sira uza zabumba. Kuandu sira bá toka iha festa ruma, korneta, kazamentu, sira uza zabumba, zabumba. Zabumba mós idéntiku ho tradisionál Timor nian. Mezmu asin, Babadook mós hanesan. Ferik sira uza ba bidu, dá, tebe, entaun ita uza ne'e iha grupu ne'e para ver se nia bele reprezenta mós identidade Timor nian. Señór Zeca Smith, ohin dehan husi reprezentante UNAMET sira hili ita-boot sira Lahane Group. No karik iha referénsia ruma ne'ebé sira fó ba ita-boot halo tradusaun, liafuan saida maka ita-boot konsege uza iha múzika, referénsia ne'ebé UNAMET fó, ita-boot konsege uza iha múzika Oras To'o Ona ka Hakotu Ba ne'e? Ya, referénsia mak hanesan sira hatete, sira hakerek iha ne'ebá de'it, sira hakerek iha ne'ebá ne'e, ha'u lembra tiha, sira Hakotu Ba. Depois ho liafuan balu ke sira halo. Sira mós hakerek liafuan balu. Entaun ke sira mak kendalikan situasi ne'e hotu. Sira lakohi ita halo múzika ida atu diskrimina fali parte ida. Agora, meius hanesan mak ita bele, hanesan artista, hanesan ema musisi, liafuan hanesan ne'ebé bele, múziku ne'e mak tenke halo dezenvolve múzika ne'e ho ninia konteúdu balu para ver se ema bele interpreta ne'e. Liuliu ita-nia maluk sira terus. Nah, ema hotu dehan durante 400 tal anos, labele hanesan ne'e beibeik. Tanba ita moris la iha dame. Hili hakotu no fihir ba, hili fihir no hakotu ba. Ne'ebé ho dame. Ha? Ba futuru ida ne'ebé ho dame. Durante uluk hetan dame. Oh, hetan mak torturasoens. Sin, torturasoens. Oh, hetan mak, bele sei dehan violénsia. Povu mate iha ne'ebé, ne'ebé. Entaun, rai ne'e tenke dame. Ó tenke hakotu, para hetan dame. Ne'ebé, iha liafuan balu ne'ebé mak, kuandu ema hatene interpreta ne'e, berarti ninia jalur ne'e ba iha ne'ebá. Ninia intensaun ne'e, intensaun ne'e, intensaun ne'e hakarak ba iha ne'ebé, ukun rasik an. Ukun rasik an. Tanba, ó nunka hetan dame. Ó nunka hetan justisa. Tempu okupasaun barbarak mai ne'e dame ne'ebé, justisa ne'ebé. Hili fihir hakotu ba, ó hatete, oras to'o ona atu hili, ba futuru ida ne'ebé ho dame. Ba futuru ida ne'ebé ho dame. Futuru ne'ebé mak tenke ho dame ona. Entaun durante ó nunka iha futuru ida ho dame ne'e. Ó nunka hetan dame ó-nia vida tomak. Entaun múzika ne'e atu fó mensajen, katak oinsá ita deside situasaun ida para ó sai situasaun ida aat ne'e, difisil ne'e, ba justisa, ba dame, ba pás, estabilidade, dezenvolvimentu, demokrasia, ninia interpretasaun luan. Luan, maksudnya. Depois de ita-boot sira ho ekipa konsege tuur hamutuk no konsege hakerek múzika ne'e, no durante ita-boot sira halo ensaiu, karik hetan mós reasaun ruma husi liuliu tanba iha momentu ne'ebá iha ona situasaun difisil. Karik hetan ona reasaun ruma husi ita-nia maluk sira pró autonomia ka oinsá? Ami ensaiu ne'e, ami bele dehan subar uitoan. La fó sai arbiru. Ema ladún hatene. Segredu. Tanba movimentu milísia ne'e mós maka'as husi tempu ne'ebá. I dala ruma ami ensaiu ha'u-nia pai sira-nia uma, iha rede laran, embora rede laran, dala ruma ha'u-nia uma, kuandu haree, haree ke situasaun kondisaun de'it. Ami tenke bá mai hanesan. Depois de ensaiu mak ne'e tenke kalan. Labele loron. Para husi sai ho lia ne'ebé. Neineik, ne'ebé maka'as. Neineik ema labele rona. Ne'ebé ida-ne'e mós situasaun ke difisil uitoan momentu ne'ebá, mas ami ke reza nafatin, harohan para buat hotu ne'e, ne'ebé mak ita halo ne'e tenke hetan rezultadu. Tenke hetan ne'e formatu múzika ne'e bem preparadu atu bele lori mudansa ba pensamentu ba ita-nia povu ne'e. Para bele povu ne'e bele hamriik ho firme, bele ta'uk, korajen ba vota. Durante ita-boot sira hakerek múzika ne'e, karik hetan akompañamentu husi reprezentante UNAMET ruma iha Dili. Ne'e bele akompaña ita, bainhira ita-boot sira hakerek. Depois de ami halo, sira la akompaña. La akompaña. La iha seguransa ba ami. Oke. Mes-mesak. Kuandu ami halo tiha múzika ne'e hotu, sira mai halo konfirmasaun. Entaun kolega malae Rick ne'e harohan nia mai hotu. Harohan nia malae nia fasilita ami, dia 30 agora nia mai hotu. Se nia rona ha'u ko'alia ne'e karik, ha'u agradese kuandu nia mai. Rick ne'e mak mai hatete ba ami, dehan señór Ian Martin hakarak rona múzika. Se ita-boot sei preparadu, ami preparadu tiha ona. Oke. Mas ami tun mak ne'e, ami tenke garante katak ami fila ho di'ak. Entaun, UNAMET tempu ne'e mós dari, sira tun lai mai to'o iha Balide. Husi Lahane mai to'o iha Balide, ho minibus ida. Ami koko iha agora INFORDEB ne'e. Balide ne'e. Ne'e Balide. Malae sira barak, malae metan, malae mutin, hotu-hotu, staff UNAMET sira hotu-hotu hakarak rona múzika ne'e, di'ak lai. Señór Ian Martin tuur hanesan ne'ebá, ninia staff sira tuur hale'u nia, ami aprezenta sira-nia oin. Ita-boot bele imajina Torre de Baite ne'ebé kedua ne'e, malae sira tanis hotu. Malae sira la komprende Tetun, mezmu la komprende Tetun, mas malae sira la komprende Tetun, mas tanis. Karik tanba ninia halerik. Ha'u la hatene, mungkin sira sente halerik ne'e, ho introdús, introvós entre ami, iha divizaun tarefas ba vokál tunggal, ho ninia meius de mekanizmu de koru ne'e, halerik ne'e, hanesan provokativa uitoan ka lae. Entaun, malae sira tanis, ami mós konsege, labele kontinua kanta tanba emosaun mai ona. Tá, ne'ebé prontu, ami Jadi, ami kalma lai uitoan, ita tenangkan diri lai, depois ami sei bele kanta lai, ami fala tempu ami kanta lai, mas depois de estúdiu ami tanis ba. Depois malae sira logo tiha, sira parte ami kanta hotu. Entaun, malae, mas malae basa liman ona. Malae hatete múzika ne'e furak tebes. Agradese ba Lahane Group. Múzika ne'e ami bele fiar katak bele ajuda UNAMET nia programa ba referendu. Malae sira ko'alia ne'e ami sente hanesan ami fuan hakmatek ona. Entaun, se tun lai ami fila, tuur hamutuk fali, halo fali avaliasaun. Ne'ebé ha'u-nia alin sira, ho kolega sira seluk hatete dehan, ha'u hanoin múzika ne'e kona ona. Kona ona povu nia fuan tanba malae de'it mós la komprende Tetun. Sin, tanis. Mas nivel tanis. Sin. Ha'u dehan prontu, se ita hotu sente hanesan ne'e, ita mantein ho ninia formatu ida-ne'e. Ne'ebé depois ami komesa, malae komesa kontaktu fali atu ba halo gravasaun. Gravasaun. Malae dehan gravasaun, bele iha gravasaun, bele halo iha RRI. RRI mós ami tenke grava kalan. Iha momentu ne'ebá ami-nia tiu ne'e mós hela hela ne'e, iha servisu RTTL, RRI ne'e. Matebian ona. Naran Lamberto Alves. Nia mak ajuda ko'alia ho malae, malae bá ko'alia ho nia para nia bele fasilita kalan ami halo gravasaun subar. RRI mós ita hatene katak ne'e risku. Iya, risku hotu. Ami bele grava, ami halo gravasaun ne'e komesa 10 horas kalan. Ami bá primeira noite, kuandu depois ami halo gravasaun, señora Mena Kintal Boot. Uluk ke jornalista. Uluk ke, RTTL. Iha ne'e ke, sin, depois, iha depois RTTL, ha'u la hatene agora iha ne'ebé. Sei nafatin ka la hatene. Iha Funsaun Públika. Depois agora reforma ona. Halo reforma tiha ona, ha'u-nia biin ne'e. Ho tan señór Lamberto, ho tan señora ida tan ha'u la lembra tiha ona. Ami foin preparasaun ba grava, kanta to'o iha klaran, sira na'in-tolu tanis hotu. Eh? Entaun ami mós tanis hotu, ami la konsege kontinua halo gravasaun ne'e. Kala múzika kala bahasa soke ka, ha'u-nia, ita kanta iha ne'ebé, iha malae mós tanis agora mai ne'e. Mai. Halo gravasaun. Ya, gravasaun mós agora señór, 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 señór tanis. Ami tenke para tiha lai. Hari para tiha lai ba, ita hanesan, ita sente hanesan múzika ne'e, epá. Mas ha'u ko'alia hanesan be, ha'u komesa saudades, ha'u, sin, sentimentu ne'e mai. Hanoin fali, hanoin fali, tinan 25 liubá. Ba kotuk hanoin. Depois, ha'u tenke husu ba mana señora Menon ho señór Lamberto, hotu tiha ida fali ita, se bele ita hakalma ita-nia an lai ba. Hemu tiha lai ruma para info tempu ami halo gravasaun tanba tempu la to'o ona. Depois ita gravasaun mós ho situasaun ida diferente. Ta'uk. Diferente, ta'uk, buat sira-ne'e hotu, entaun ami tenke kalma tiha lai, para tiha lai, hemu tiha lai be, tenangkan diri. Ami haruka tia Mena ba tiha liur. Tia Mena ho be maun ida tanis ne'e ne'e, husik tiu Lamberto mesak mak kaer be, saida, programa hela ne'e para ami grava ho hakmatek uitoan. Entaun prontu, señór ne'e ba tiha liur, ami konsege halo gravasaun hotu-hotu. Depois ita haree kona-ba iha múzika Oras To'o Ona iha nia klip ne'e, iha nia klip, videoklip ne'e. Ne'e ita-boot sira foti iha fatin ne'ebé karik? Loos. Momentu ne'e kuandu señór Rick ho señór Jenny ne'e, kemana ko'alia ho ha'u, husu dehan, Mister Zeca, pelumenus, tuir ita-nia boot nia haree, ita bá foti klip ne'e ita bá halo iha ne'ebé. Ha'u dehan ba señór, ho señór, ha'u dehan ba iha Dili ha'u hanoin labele. Dili ne'e kuaze dominante husi milísia. Ne'ebé ha'u la garante katak ita bele foti Dili ka lae, ha'u ta'uk. Entaun, malae dehan buka took fatin dook ruma. Entaun, prontu, ami deside bá liu iha Sloi kraik. No fatin ida, ne'e klip ne'e. Klip ne'e ami halo iha Sloi. Ami foti iha fatin naran sira hatene mak ne'e ka, sira bolu be, Asumau do mak ne'e, ha'u la lembra tiha naran ona. Ne'e foti ne'ebá. Ami bá ho minibus ida. Só ke depois de halo tiha klip, maka ami fila mai ne'e, ami konta dehan Maromak ne'e mak boot. Setelah ami akaba hotu kedas husi milísia ninia liman kro'at. Tanba ema hatene ona ita-boot sira bainhira atu. Sin, porque ami bá fó ema la iha. Bainhira ami ho kareta tama bá foti klip iha foho-hun ne'e ne'e. Ita loke sira iha vídeo ne'e ita-boot sei haree. Ne'e iha foho-hun ne'e kuaze ne'e ami mesak de'it. Ho malae ida be kaer kámera ne'e, malae Rick ne'e ho nia feen. Ami bá la hasoru fali sé ka milísia ruma ke iha ne'ebá. Depois de ami foti klip ne'e ami fila fali mai, sira hadang ami. Milísia loos uitoan. Karik ema balun fó informasaun. Pasti, com certeza. Iha tempu ne'ebá sira ho rádiu Rekal ne'e, sira kala kontaktu malu ne'e. Ne'ebé, grasas a Deus, ami bele tuur hanesan ne'e. Sela oras ami la iha hotu. Depois de sira hanesan serku ka sira asalta ita-boot sira, oinsá iha momentu wainhira ita-boot fila husi gravasaun ne'e? Ok, ha'u tenke fó, konta tuir mós asuntu, istória badak ida, istória balu ke buat ne'ebé mak ita halo ohin, di'ak ba ema ruma, pasti iha situasaun difisil, iha situasaun balu ne'ebé ita enfrenta difisil iha futuru. Ninia, hanesan ninia be, ninia hikmah. Ya, grasa. Ninia be, hanesan moral, hanesan nia milagre ne'e sempre. Milagre ne'e sempre. Milagre ne'e para bele tulun ita ne'e. Ha'u bele konta tuir ba ita-boot katak, ha'u depois de akaba tiha STM, iha 88. 89 ha'u bá servisu Sloi. Iha fatin ne'ebé mak foti klip ne'e. Dia 89, 89. Ha'u bá servisu Sloi, i ema barak koñese ha'u hanesan Mandor Smith ne'e. Ha'u komu ema tékniku ne'e. Ha'u mak loron sukat estrada sira-ne'e, sukat valeta sira-ne'e. Entaun, kuandu 99, ami bá foti klip ne'ebá, traballadór oan ne'e mak salva ami. Traballadór oan ne'e mós, nia envolve hotu iha grupu milísia ne'e. Kuandu sira hubur, sira kuandu hadang ami hanesan ne'e, ha'u la hatene ami sira mak, ami atu halo para ami bele sai husi ne'ebá. Oke, la iha dalan. La iha dalan para ami atu sai ona. Tanis hotu, kolega sira tanis hotu. Sira mai ho samurai, dima, ha? Arma branku oin de'it, pedasu. Sira-nia oin sira-nia orange hemu droga mak ne'e ka, hemu tua mak ne'e ka, ita la komprende. Depois kuandu ema haree hela ami hanesan ne'e, kleur ha'u rona ema ida bolu ha'u iha kotuk. Ita-boot bele imajina ha'u hatete, sira mak halo iha tinan barak ba kotuk. Mas ninia milagre ne'e sempre mosu. Maromak sempre boot. Ha'u ko'alia ha'u be, hanesan sente trauma fali, hanesan hanoin kona-ba momentu ne'ebá situasaun ne'e. Ema ne'e bolu ha'u Mandor Smith sira hotu, ema ne'e afinál milísia hotu, ema ne'e uluk servisu hamutuk ho ha'u iha projetu ne'e. Entaun ida-ne'e desvia tiha sira-nia. Kuandu nia bolu ha'u, temi ha'u-nia naran Mandor Smith, ha'u sente anju ida mosu iha momentu difisil. Entaun prontu, epá, ha'u tenke halo hakbesik an ba nia. Para atu konsola de'it nia, oinsá atu nia bele konsolida nia maluk sira-ne'e, atu bele ambersa iis ne'ebá. Isto de'it. Ema ne'e, ema ne'ebé ko'alia ha'u, ida bolu ha'u Mandor Smith, naran ha'u haluha tiha ona. Mas lanu hela. Lanu todan. Mas ha'u la hatene se nia akompaña live ida-ne'e, nia rona ha'u ko'alia. Nia sei moris karik ha'u hanoin nia bele mai hasoru ha'u, mai ko'alia ha'u, para hasoru malu fali. Tanba nia mak salva ami. Ha'u lori uza fali nia, tanba nia bolu ha'u Mandor Smith ne'e. Ha'u uza fali nia, bá konsola fali nia maluk sira-ne'e, besik 30 minutos, setengah jam. Entaun nia maluk sira mós kala rona ona nia, hatete tuir ha'u-nia koñese di'ak, iha tempu be 89 ami servisu hamutuk ha'u-nia ema di'ak, hanu'usá, hanu'usá, prontu. Sira-ne'e haat, nia ho nia kolega na'in-tolu mai, nia dehan, Maun Smith sira bele sai. Mandor Smith sira bele sai, ha'u ko'alia ho sira. Ai, pá. Ha'u sente hanesan Maromak ne'e boot, graças a Deus. Ó halo di'ak, tinan barak liu ba kotuk. Iha situasaun difisil ruma anju ne'e sempre iha. Entaun, sira akompaña ami mai to'o iha pertigaan. Ita-boot sira bá liu karik, atu mai Sloike iha pertigaan ne'e. Fa'an basa rong kion ne'e. Sin. Ha? Tuur hela mós kele ne'e. Sira fila fali ba sira-nia fatin. Ida-ne'e mak sai situasaun paling difisil iha ha'u-nia grupu nian be, ninia istória be moruk mak ida-ne'e. Bainhira atu halo gravasaun. Gravasaun múzika. Se fosse ha'u ema la koñese tempu ne'ebá. Só Maromak bele hatene, ai moris mate ema la hatene. Entaun prontu, ami konsege tun mai to'o iha parte Beslau, maibé nian ha'u haruka para tiha lai. Haruka malae ne'e para tiha lai kareta. Para ita dada iis, ita konsentra ita-nia an lai. Tenangkan diri, bahasa dehan tenangkan diri. Tanba ita sei la dook. Tanba ha'u trauma buat sira ohin ameasa haree milísia ne'e be kondisaun lanu ho buat sira sarung-sarung sira kaer ne'e. Sira la to'o Dili ne'e, rai naruk tan. Sin. Prontu, ami para tiha, kala 15, 20 minutos sira, iha ne'ebá. Hotu-hotu sente tenang ona, hakmatek ona, ami hola mai to'o Dili. Múzika ka gravasaun ne'ebé ita-boot sira grava, hanesan ohin dehan, Señór Smith dehan, ita-boot sira grava iha RRI ne'e, ita-boot sira grava ne'e dala ida de'it ou grava ne'e sempre repete, repete bainhira? Ami grava dala ida de'it. Ka repete kuandu iha mixing. Às vezes fallamos, mas kuaze kalan de'it ami grava hotu kedas. Ne'e berusaha, porque ne'e kompaktu ona ne'e. Ami-nia uniforme ne'e, ami performance ne'e já está tudo preparado ne'e. Tinha, hein de'it agora oinsá sira-nia mekanizmu atu halo gravasaun ho mixing ne'e de'it. Mas grupu ninia kompozisaun, ninia performance ne'e já está, ela tan dúvidas para atu repete beibeik. Só sira falla ruma, hein de'it ba ladún mós, ami ulang. Mas kan repete dala rua de'it ne'e, hotu ona. Depois de ita-boot sira gravasaun no halo filmajen ba klip ne'ebé iha ne'e. Depois ita-boot sira produsaun remata tiha, ita-boot sira aprezenta fila fali ba UNAMET ka oinsá? Ami la aprezenta. Ne'e lae ona. Tanba kuandu vídeo ne'e sai iha televizaun ne'ebá, tempu ne'ebá, ema milísia sira mós hein hela ami ona. Buat ema, buat ema nota ona dehan, sira mak ne'e. Komesa halo ona propaganda ne'e. Liuliu iha Merkadu Lama ne'e, milísia nia konsentrasaun ne'e. Uluk ke quality sira ne'e, mesak ne'e, buat ema sira ne'e de'it. Sira hatete dehan ne'e, sira hatete dehan la ha'u-nia grupu ne'e, sira dehan, sira kanta dehan, sira kanta dehan oras to'o ona. Di'ak. Ami karik kona sira mós, sira-nia oras mós to'o kedas. Tá bem? Entaun tempu ne'ebá ha'u fó-hatene ba grupu Labele Arbiru. I barak hela ho ha'u to'o 4 de Setembru. Hela de'it ha'u la sai. Tanba ema haree ona. Haree, ohin ó kala, sin, sai televizaun, milísia la gosta, target ona dehan katak kaer fali mós, kaer kona fali mós, ami oras mós to'o ona. Entaun prontu ha'u orienta para labele sai arbiru, i balu do Belo, por exemplo, António Mascarenhas, Amaku Farol sira mós la'o hamutuk ho ha'u, Manito Matos ne'e, ami kuaze hela han de'it. To'o 4 de setembro ne'e Nakfera mak halai fahe malu. Ema ruma hanesan pro-autonómika milísia sira hatene, tanba hatene la hane grupu ne'e, iha la hane sira, sira konsege, depois de múzika ne'e sai iha televizaun, sira konsege bá to'o iha uma ka lae? Sira hatene, mas sira la brani. Tanba la hane ne'e kaixu lubuk ida ne'ebá. Depois movimentu be ida ne'ebé. Maun Valentino sira mós bá mai hela, hela hane ne'e. Ne'ebé sira la brani bá. Ya, ita, situasaun tempu ne'ebá ne'e, ita preparadu ne'e. Ou kualkér situasaun seluk ita aseita. Se milísia tama, mai buka, pasiénsia ne'e, ita-nia últimu rekursu ke tenke halo, mak tenke bela diri, halo. Ou ita moris, ita mate, ita moris. Mas iha tempu ne'ebá ne'e, sira mós la brani tama la hane. La hane mós organizasaun metin ne'e, organizasaun klandestina metin be, i depois atu movimentasaun Valentim sira tama sai, sira mós hanesan ta'uk hela atu boka ami ne'ebá. Entaun fatin ne'e kan tama liu ba laran ka lae. Izola uitoan, tama liu ba be kampu Ipine sorin ne'e. Sin. Entaun sira haree fatin ne'e hanesan rawat, entaun sira la brani tama. Mas hela estrada ne'e talvés sira brani tama ne'e. Mas komu ami hela liu tama laran, entaun sira mós hanesan sukat-sukat. Sira la brani tama. Mas Dili ba kam, Dili laran ami la tun diretu. Ami la tun. Ekipa ne'e? Ekipa ne'e la sai, la bá mai, hakmatek. Tanba sira hatete ona. Migrante oras to'o ona, ami karik ona fali imi mós, imi oras to'o ona. Imi oras to'o kedas. E graças a Deus, ohin bele tuur hanesan ne'e. Depois de múzika ne'e sai no UNAMET uza múzika ne'e hanesan ba pro-independénsia, independénsia atu bolu timoroan sira atu hili. Depois de ida-ne'e, oinsá iha kampaña ne'e? Kampaña ne'e, iha durante kampaña ne'e, ekipa tuir ba halo kampaña hodi hananu múzika ne'e ka, ou loke de'it iha gravasaun ruma? Ami la tuir ona. Ami depois halo gravasaun, halo tiha klip, sira fó sai husi rádiu. Gravasaun sira lori ba kuaze Timor tomak ne'e. Jadi, UNAMET nia reprezentante sira iha munisípiu sira-ne'e, iha postu sira-ne'e, sira hotu-hotu iha kareta ne'e. Sira uza toa ne'e para alerta. Uza múzika de alerta, halo kampaña ba ita-nia povu. Sira bele heko. Depois sira fó sai tan televizaun ne'e. Kuaze TV Telu. TVRI ne'e uluk kuaze perkorre Timor tomak. Ne'ebé, Sin. Ne'ebé ami la tun direta ba halo kampaña ho ami-nia grupu, maibé sira uza de'it ona gravasaun ne'e ho vídeo ne'e para alerta ba povu tomak hodi akompaña. Dia 30 ele, ba loron konsulta populár ne'e, ekipa La Hane Group ne'e vota iha ne'ebé? Ami vota hamutuk, La Hane. Ida-idak vota iha ninia sentru votasaun. Ida-idak vota sentru votasaun. Por ezemplu, ami La Hane, vota hotu La Hane. Hanesan kolega Valdo, Antoninho Manito Matos, Jorge Metan, depois Antonio Rua ne'e, sira vota sira-nia fatin tanba sira-nia fatin ketak, mas membru La Hane tomak hela La Hane, vota La Hane de'it. Depois de vota, depois de vota, ami fatin malirin ne'e, lain. Hanesan ne'e. Depois de vota, ema hotu-hotu, timoroan hotu-hotu hein hela ninia rezultadu. Depois de ninia rezultadu, ita timoroan ka ita hetan pursentu 70 resin, 80 resin, hakarak ukun rasik an. Rezultadu, depois de rezultadu sai ne'e, oinsá ita-boot nia sentimentu, hanesan La Hane Group ne'ebé iha momentu ne'ebá kanta múzika Oras To'o Ona? Kontente ho matan-been hotu saida. Jadi, La Hane Group sente hanesan orgullu mós, tanba kontribui husi múzika. Ne'ebé maka ajuda loke povu nia hanoin. Tanba múzika bele muda ema nia hanoin iha minutus ne'e. Ha? Lalu hanoin hela buat ida, mas kuandu múzika ne'e ronda didi'ak, múzika, ipá, hanoin sala karik, hanoin ne'e mak loos karik. Jadi múzika bele muda situasaun, múzika bele muda ema nia hanoin, múzika bele halo ema kontente, múzika bele halo ema triste, jadi múzika bele halo buat hotu. Entaun kuandu rezultadu sai, ami sente iha grande orgullu. Ita-nia esforsu, ita-nia luta esforsu durante uitoan fó bele kontribui para depois povu ne'e brani, labele ta'uk. Múzika ne'e akompaña, lori sira, fanun sira, fó korajen ba sira, ba sentru votasaun, mezmu ke intimidasaun oioin, iha presaun barbarak. Desizivu teve situasaun, desizivu. Mas múzika ne'e ajuda uitoan para povu kontente ba vota. Tanba la hetan Oras ba dala rua. Oras to'o ona ne'e mákina ne'e to'o ona. Ó atu hakotu ba. Ne'ebé, povu sente dehan katak oras mákina ne'e kona, tenke ba sentru votasaun para hakotu ninia mehi. Rezultadu eleisaun ne'e, iha mezmu ita manán ona. Maibé rezultadu eleisaun ne'e lori tristeza ida. Bainhira Indonézia halo sunu ka milísia liuhusi milísia, milísia sira sunu uma no halo estragus barak iha Timor-Leste. Lahane Group ka liuliu señór J.K. Smith ho nia família konsege mantein iha ne'e ka halai ba fatin ruma hodi salva an iha situasaun ida-ne'ebá? Família tomak, ho grupus, membrus ne'e balu halai hamutuk ho ha'u ba Dare. Halai sa'e ba Dare. Ba Subarani tiha ne'ebá para salva. Ita hanoin katak manán tiha ona be, ema bele rekoñese ita-nia manán ne'e para labele fó tan terus, mas para manán tiha mós sei terus nafatin. Tenke halai nafatin. Entaun prontu, ami tenke desloka ba Dare. Semana tolu iha ne'ebá. Dare. Semana tolu. Semana tolu Dare. Depois, oinsá mak ita-boot ho ekipa, ho família sira tun fali mai Dili? Ya, kuandu Interfet tama ona mai. Interfet tun iha dia 19. Dia 20 ami tun kedas. Ha'u la lembra, 19 mak ne'e, dia 20 mak ne'e. Lori família tun ona. Tanba Interfet domina Dili laran. Milísia sira kuaze Interfet sira dehan lipat hotu mak ne'e, kaer hotu mak ne'e, halai lakon hotu mak ne'e, prontu. Dili laran free ona, livre ona, ami tun husi Dare. Ema sira halai sa'e ba Dare tun hotu ona. Ha'u mós ho família tun mai Lahane. Tun mai Lahane haree ita-nia uma ho ita-nia situasaun difisil. Ami tun husi Dare mai, ami konsege osan ida be UNAMET fó ba ami 1200 dólar ida. Ha'u dehan osan ne'e lalika hola fali sigarru, hola fali, hola han, ita halo acara ida. Halo sikunan ba ita-nia, festeja ba ita-nia vitória ne'e. Halo tiha festa ida ami-nian, iha Nomoin ne'e. Mezmu iha situasaun difisil, ne'e, mak tun husi Dare mai ona ne'e. Situasaun hakmatek ona. Halo tiha festa ida iha Nomoin ne'e. Osan 1200 hola han. Konvida populasaun sira iha besik-besik ne'ebá ne'e. Balu mai fatin seluk. Ami halo festa, dansa to'o loron. Kontente, tebe dahur to'o loron, de'it, tanba kontente ita manán tiha ona. Hanesan ne'e. Bainhira, depois de ne'e governasaun UNTAET nian, karik señór J.K. Smith envolve iha servisu administrasaun UNTAET nian hodi kontribui ba dezenvolve ka rekonstrui fali ita-nia nasaun bainhira depois de 99 ne'e? Oke, ha'u depois tun husi Dare mai ne'e, iha 99, ha'u bá kedas staff UNAMET. Ha'u bá servisu UNAMET. Oke? Depois UNAMET ba UNTAET, ha'u kontinua UNTAET. Iha Nasoins be, misaun Nasoins Unidas ne'e, ha'u bá UNTAET. Depois ba UNTAET, kuandu UNTAET para ona, ita bá ona governasaun tranzisaun, ha'u bá ona servisu funsionáriu públiku. Jadi, ha'u nunka deskansa iha tempu ida-ne'e. Depois de eskola, servisu, servisu hotu, funu ne'e tama, depois UNAMET, ha'u bá UNAMET, UNAMET misaun hotu, UNTAET, ha'u bá UNTAET, UNTAET misaun hotu, ha'u bá kedas governu. Ha'u funsionáriu públiku ne'e. Maibé oinsá ho Lahane Group? Depois de mai hakarak kontribui hodi envolve iha servisu sira administrasaun públika sira hanesan ne'e, oinsá ho Lahane Group? Tanba Lahane Group mós hanesan hola parte istória ba ita-boot nia luta ne'e. Maibé ita-nia kontribuisaun para la'ós para atinje buat espesiál ruma ba ita. Loos ka lae? Ita-nia devér, obrigasaun morál, hanesan ema timoroan, kontribui. Depois de kuandu, ida tenke buka nia vida. Labele hein Estadu mak tenke bolu ó kontribui maka'as, mai Estadu fó kontratu ba ó. Lae. Alin sira-ne'e kuaze hotu-hotu tuir konkursu mak hetan servisu to'o ohin loron. La hatete ne'e, hetan karta espesiál husi ita-nia na'i-ulun sira dehan, "Epá, Lahane Group iha ne'ebé?" I mai simu karta rekomendasaun, sira servisu fatin ne'e, tanba imi kontribui ba rai ne'e, lae. Ita-nia kontribuisaun ne'e buat ketak ida. Atu bá hetan servisu, ka la hetan servisu ne'e, ita ida tenke halo esforsu nian. Ne'e mak ohin loron ami. I alin sira-ne'e, grasas a Deus, sira kuaze servisu hotu. Kolega sira-ne'e mak Lahane Group servisu hotu. I ne'e sira buka rasik. Sira bá buka fatin ne'ebé, sira tuir konkursu, i sira konsege hetan servisu to'o ohin loron. Mesmu servisu la di'ak, mas prontu, sira bele sustenta sira-nia moris sira loron. Señór Zeca Smith, istória sira ne'ebé ita-boot haktuir ne'e, oinsá nia valór ba ita-boot iha ámbitu ida oras ne'e ukun rasik an ne'e? Oke, ha'u hanoin iha valór, valór ita beri iha valór pozitivu mak ita bele ukun an. Sin. Iha valór boot liu ita-nia moris tomak iha nu'udar ema timoroan. Ita-nia rai ne'e bele nakfilak ba nasaun independente no soberania. Valór boot mak ida-ne'e. Agora, husi parte seluk, ita haree hanesan aspetu, ita dehan vantajen, dezvantajen, ka iha aspetu dezenvolvimentu buat sira-ne'e hotu. Ya. Ita, ha'u lala'ok halo komparasaun hanesan ne'e. Se uluk, iha tempu portugés, ita la hetan buat sira hanesan ohin ita hetan. Uluk bee, ó hakarak, presiza bee moos, tenke ba kuda dook. Por ezemplu, hanesan ne'e. Asesu estrada mós difisil. Estrada mós uluk, kareta la tama arbiru. Bisikleta de'it mós tama. Mas ohin, estrada, kareta bele tama. La hotu 100%. Mas mudansa ne'ebé mak ha'u halo komparasaun ho tempu portugés, ho tempu invazaun Indonézia, ita iha signifikasaun tebes. Mezmu ke la'o neineik, mas ita bele dehan, mungkin progresu, prosesu dezenvolvimentu mak la'o hanesan ne'e. La iha estadu ida, la iha governu ida ke sama ita-nia liman, nia halo milagre, halo buat hotu. Partidu sé de'it. Ukun-na'in sé de'it sá. Nia labele halo milagre de'it. Durante 5 anos, nia labele halo hotu, estrada Timor tomak. Ahi povu tomak hetan ona, eskola Timor tomak halo ona, lae. Ne'e. Buat ida ema dehan prosesu dezenvolvimentu, prosesu ida. Mas halo komparasaun, etapa por etapa. Mas ita halo komparasaun, ho tempu portugés, ho tempu invazaun, ha'u hanoin ema hotu-hotu bele halo komparasaun ida-ne'e. Se uluk ha'u bele iha nakukun laran, ohin ha'u iha eletrisidade. Se uluk estrada la tama ha'u-nia munisípiu, ha'u-nia postu, ohin estrada bele tama. Uluk estrada ne'e tama, tama estrada hanesan lai. Estrada ne'e ki'ikoan, depois ita bele dehan, iha fatin balu mak iha, fatin balu la iha. I ohin mós hanesan, ita kontinua mellora ita-nia servisus infraestrutura sira. Mezmu ke 25 anos ona, ita hakarak dehan buat hotu tenke mosu hanesan fatin nasaun balu ne'ebé mak ohin loron mosu di'ak liu ne'e, ha'u hanoin ita tenke sukat halo di'ak tanba ita-nia espetativa maka ne'e, ukun-na'in sira, ita-nia líder sira, ho ita-nia governante sira ne'e mak tenke iha seriedade atu haree sira-nia knaar ne'e loloos, para atu responde didi'ak povu nia nesesidade. Ne'e mak importante. Lae, ita tuur tiha ne'ebá, ita la hanoin povu nia nesesidade, la hanoin povu nia preokupasaun, povu nia halerik, ya. Entaun, ita-nia ezijénsia ba mudansa moris di'ak ba povu ne'e nunka akontese. Eskala, ne'ebé atu dehan katak, ohin ita-boot dehan valór boot ne'e, valór boot mak ida ukun rasik an. Ita konsege bele livre, bele livre, livre, i demokrasia. Mezmu justisa la'o, às vezes, hanesan ne'ebá, mas iha ne'e ita kaer rasik ita-nia justisa ne'e ka lae. Ya, ita rasik iha ita-nia lei-inan, ita rasik iha ita-nia buat hotu-hotu. Agora, oinsá mak ita-nia matenek-na'in sira, liuliu audiens, líder sira atu prepara didi'ak situasaun, kondisaun situasaun ne'e, para um jerasaun foun sira mai, atu troka karik jerasaun tuan sira-ne'e, sira bele, dalan loos mak ida-ne'e. Ida-ne'e uluk ladún di'ak, ita hadi'a mak ida-ne'ebá. Ida-ne'e ladún loos, ita halo loos mak ida-ne'ebá. Ne'ebé, selae valór la iha, valór boot ne'e lakon. Sin. Ita dehan tempu valór boot ukun rasik an, ita hasai povu husi nakukun ba naroman, mas povu nafatin kontinua halerik, por ezemplu, hanesan ne'e, ne'e ema hotu-hotu responsabilidade. La'ós ema ida nian de'it, la'ós governu nian de'it, la'ós prezidente nian de'it, la'ós parlamentu nian de'it, lae. Ema ida mós tenke halo esforsu nian para dezenvolve nian, loos ka lae? Ema ida tenke halo esforsu nian para ema dehan katak reforma nian. Teteme reformasi. Reformasi ne'e ita mós husu ba ita-nia halo reforma nian ka lae, para atu kontribui buat ruma ba dezenvolvimentu. Lae maka ita hein de'it, ita sala menunggu. Ha'u iha estadu, ha'u iha governu. Sira mak tenke halo buat di'ak ruma ba rai ne'e, ha'u la presiza halo mós di'ak, la fó de'it. Labele. Ne'e valór boot ida be ohin temi ukun rasik an ne'e, valór la iha. Múzika ne'e, múzika loron to'o ona ka hakotu ba ne'e. Depois de oras ne'e karik hetan ona rekoñesimentu husi Estadu ruma tanba. Pergunta kapás. Ha'u tinan barak, kuaze 24 anos. Depois de referendu, ami hein hela para depois ita-nia ukun-na'in sira be troka bá troka mai ne'e. To'o ita iha nonu governu ona, ami hein hela para ver se sira bele hanoin netik, hanesan fó de'it hanesan sertifikadu de rekoñesimentu ruma, apresiasaun ruma. Mas be to'o iha 24 anos ne'e, kuaze ami la hetan buat ida. Entaun, fin de ne'e ha'u aprezenta ha'u-nia proposta ida ba Sua Exelénsia, Señór Prezidente da Repúblika. Para atu bele fó netik hanesan rekoñesimentu, sertifikadu de rekoñesimentu ba grupu Lahane ne'e, ba nia membru 13 pessoas ne'e. Ne'ebé proposta ha'u aprezenta ba iha Sua Exelénsia Prezidente, dehan, depois ha'u hetan fali kontaktu husi señór asesór ida jurídiku, husi Señór Prezidente da Repúblika ninian, katak iha planu ne'e, tuir planu ne'e, kolega asesór ne'e hatete dehan nia halo esforsu para ver se Prezidente bele aseita hodi fó kondekorasaun, rekoñesimentu ba Lahane grupu iha dia 20, entre dia 27 ou dia 29. Bainrua ne'e ho dia 29. Fulan ida-ne'e. Este mês. Fulan ne'e duni. Ne'ebé ikus mai, kolega asesór ne'e kontaktu fali mai ha'u dehan, Señór Prezidente hatete dehan katak ninia programa full. Tanba vizita barbarak ba 30 de agosto, i depois preparasaun ba ita simu Santidade Papa. Ne'ebé Prezidente ninia ajenda barak loos. Entaun la konsege fó rekoñesimentu ne'e ba ami iha, ba Lahane grupu iha dia 27, dia 29 ne'e. I tuir kolega asesór ne'e hatete dehan Prezidente marka fali ba dia 28 de novembru. Maka atu fó netik hanesan kondekorasaun ka rekoñesimentu de agradesimentu ba Lahane grupu. Ne'ebé dehan marka fali ba loron istóriku hanesan 28 de novembru. Ami hein de'it. Mas ami dezeja para ha'u, ha'u-nia proposta ne'e ha'u hakerek Lahane grupu dezeja para depois Sua Exelénsia Prezidente bele fó netik rekoñesimentu, sertifikadu de rekoñesimentu ne'e iha kedas momentu 30 de agosto ne'e, ami hakarak ida-ne'e. Mas komu kolega asesór ne'e informa fali mai dehan Prezidente dehan marka muda fali ba 28 de novembru, ami hein de'it. Ema boot ko'alia ne'e, boot ko'alia saida. Importante, ha'u hanesan koordenadór, hanesan fundadór Lahane Group, hanesan koordenadór ba Lahane Group ne'e, ha'u iha obrigasaun morál para atu halo esforsu hotu-hotu. Para ita-nia membru sira ne'ebé mak durante ne'e halo buat ruma, kontribui netik buat ruma ba rai ida-ne'e, sira ne'ebé hetan netik. Lae, kolega sira ne'e membru sira ne'e, depois koordenadór la inisiativa. Sin. Halo netik buat ruma ba, para ami hetan buat ruma, mas prontu, ha'u halo tiha ona. Sin. Agora depende desizaun Sua Exelénsia Prezidente nian. Espera katak Sua Exelénsia bele akompaña mós live ida-ne'e. Sua Exelénsia bele rona netik ha'u-nia lian ba, ami tanba Lahane Group ezije loos. Ezije hanesan hakarak loos para depois rekoñesimentu ba sertifikadu ne'e bele fó netik. Aserta ke 30 de agosto, tanba Lahane Group ne'e idéntiku 30 de agosto ne'e. Loos, 28. Hanesan ne'e. Tanba kestaun tempu, ita-boot nia mensajen ikus liga ho loron konsulta populár ne'e liuliu ba ita-nia foin-sa'e sira, nune'e bele banati tuir. Saida maka hanesan ema artista ka Lahane Group kontribui ona iha situasaun difisil no agora daudaun ne'e mai ita hotu hamutuk atu dezenvolve ita-nia nasaun. Di'ak, obrigadu ba oportunidade ne'e tan dala ida. Husu mós ha'u atu fó mensajen ruma, ha'u-nia mensajen importante ne'e ba ha'u mak ne'e. Ha'u ko'alia fatin barak. Uluk ha'u sei asume kargu hanesan adjuntu munisípiu Dili mós, ha'u sei fó mensajen ba Dili oan sira, ba joven sira, ohin ha'u mai ne'e, husu para atu fó tan mensajen tanba liuhusi 30 de agosto ne'e, ha'u hanoin, ha'u ko'alia fatin balu ha'u hatete se bele mensajen domin ho dame, pás, estabilidade, progresu, dezenvolvimentu ne'e ne'e, tenke mai husi ema ida-idak nia vontade rasik. Ha'u fila ba ha'u-nia fatin, ha'u tenke fó mensajen ba ha'u-nia kolega. Mensajen da pás. Mensajen da pás, hakmatek, progresu, unidade, fraternidade, respeita malu, hakribi violénsia, hakribi buat sira krime, hanoin mak di'ak ba nasaun ida-ne'e, di'ak ba ó-nia an, hanoin di'ak ba ó-nia família, hanoin di'ak ba ne'ebé. Se ita fó mensajen husi média, husi rádiu, husi televizaun, ba ema hotu-hotu, dala ruma ema bosok atu rona. Entaun ba ha'u rekomenda, alerta para depois ema ida-idak tenke halo mensajen iha uma laran. Mensajen di'ak ne'e tenke sai husi uma laran mak mai. Pai dos filhos, mãe das filhas, inan ho aman, iha oan iha uma laran, inan-aman mós tenke obrigasaun fó mensajen di'ak ba nia oan sira. Nia oan sira sai ba mós fó mensajen, hatutan mensajen ba nia kolega sira. La, ita mai ne'e, ita fó mensajen, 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 ita haluha tiha ita-nia an mós nia knaar. Ita haluha tiha ita-nia knaar rasik hanesan ema timoroan. Iha devér responsabilidade morál mós, fó mensajen ba malu, hanoin di'ak ne'e ita hakarak lori ba rai ne'ebá oin. Lae mak ohin valór luta ukun rasik an la vale. Ita la fó ita-nia valór ba ita-nia erói sira, ita-nia mártir sira ne'ebé mate. Dezde okupasaun barbarak to'o 24 anos ne'e, saudade. Ha'u-nia mensajen mak ne'e, ha'u hakarak ema ida-idak, iha nia uma, mensajen ba malu. Hato'o mensajen pás, matek, domin, dame, fraternidade, unidade familiár, unidade viziñu, unidade ba aldeia, unidade ba suku, sai to'o ba ita-nia nasaun tomak. Ida-ne'e mak ita-nia devér hanesan ema timoroan. Tanba ita hotu komprometidu. Komprometidu ba hakarak harii ita-nia rai ne'e sai nasaun ukun rasik an. Ita la ema la obriga ita, ita komprometidu ne'e. Ita komprometidu mak ita tenke kontinua nafatin ho ita-nia hanoin di'ak para atu kontribui. Buat ruma la loos, ita ko'alia. Buat ruma sala, ita halo loos. Buat sira ko'alia, buat ruma mak lakon ita-nia povu nia lian, ita iha direitu atu nakloke, ko'alia ba sira. Buat sira halo servisu, mak ladún korresponde povu nia moris, ko'alia. Ita obrigasaun ko'alia. Mas labele lia aat, labele insulta, labele tolok, labele. Ne'e la ajuda. Obrigadu barak. Dala ida tan, obrigadu barak ba señór Zeca Smith, hanesan kompozitór múzika oras to'o ona ka hakotu ba, ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu kuaze oras ida. Hodi partilla ba ita-boot sira, liuliu partilla ba públiku liga ho situasaun difisil tinan 24 liubá, iha loron konsulta populár ne'ebé sira iha responsabilidade boot ida hodi kria múzika oras to'o ona ka hakotu ba. Nune'e bele bolu atensaun ba timoroan sira atu hili ba ukun rasik an. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.